الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие дагьабго жакъаги бицине бокьун букӀана гьаб закаталъул адабадасан. Нилъер цебе араб мажлисалда бицун букӀана закаталъул, закат бахъиялъул хӀукмуялъул, бахъизе кколеб къагӀидалъул, гъолъул ругел шурутӀал, арканал бицун букӀана, гьанже бицине бокьун буго дагьабго гьелъул адабадасанги. Цинги Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Гьединал гӀадамал жеца боцӀиги нахъе цӀунарал, гӀарац-меседги нахъе цӀунарал, Аллагьасул нухалда гьеб садакъадаги закаталъеги кьоларел гӀадамал, дуца гьезде бицейила, авараг, ахираталда гьезие букӀине бугеб кутакаб гучаб гӀазабалъул. Гьединаб кучаб гӀазаб букӀине бугила гьезие гьеб закат бахъун кӀудиялдасан. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагьас закат тӀад гьабун гьечӀо, хутӀараб нилъее кьураб боцӀи, гьеб хӀалалаб, бацӀцӀадаб букӀиналъе гӀоло гурони. Гьединго ккараб къиса буго Ибну ГӀаббасил, радияллагьу гӀангьу, гьесул заманалда цо пуланав чи хун вуго, хвараб мехалда гьесие бухъун буго хоб, хоб бухъараб бакӀалда батун буго кӀудияб борохь. КӀиабилебги бухъун буго хоб, гьениги батун буго борохь. Гьагъадинан анкьго хобги бухъун, анкьабго хобалда жаниб батун буго борохь. Гьеб мехалда Ибну ГӀаббасица цӀехон буго дов хварав чиясул агьлуялде, гьав щиб яшав гӀамалалъул чи вукӀаравин абун. Гьеб мехалда доб агьлуялъ абун буго, Аллагьас гьесие гӀемераб боцӀиги кьун букӀана, амма кьураб боцӀиялдаса закат бахъулароан гьес. Цинги Ибну ГӀаббасица абун буго, гьеб борохьгун цадахъ гьеб бакӀалда вукъе гьевин абун. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жидеца закат бахъичӀел хӀайван, боцӀи, варанаби, хӀайванал, гьединго гӀиялъе жал, цинги ахираталда гъоз, цинги хӀатӀаца тункун, бохтӀул тункун, лъурдул тункун, гьагъадинан гӀакъуба кьезе бугила дов жидерго бетӀергьанчиясе жидеца закат бахъичӀеб. Гьагъадинан басар гьавизе буго къиямасеб къоялъ, доб хӀайван боцӀиялъ жидерго бетӀергьанчи дуниялдаги вукӀун, гъодасан гъо закат гъодаса бахъичӀеб мехалъ. Гьединго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракъдаданиги ралъаданиги боцӀи-мал гьалаклъуларо, ай гӀададахун унаро, заман доб закат бахъун кӀутӀиялъун гурони. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, жакъа нилъеца гьаб росулъ закаталда тӀад хӀалтӀи гьабизе байбихьаралдаса байбихьараб, цинги тӀоцебесеб факъирзаби, мискинзабазул рокъоре хьвадун тӀалаб гьабуна, кив факъир вугев, кин мискин вугев, гьединан гьабурас бицен тер 40-гӀанасев чиясул список буго, мутагӀилзаби, мугӀалимзаби малъичӀогун жалго росулъ ругел факъирзабазул. Гьединго гьанчи кӀиабилеб нецц байбихьун буго, дол гьанчи тукаби ругел, хӀайван боцӀи бугеб, гӀи боцӀи бугел гӀадамазул рокъоре ун гъозул закаталъул масъала гъозда бичӀчӀизабизе, гъоз закат кида бахъулеб, заман кида щолеб, доб лъазабизе, гьелъие хьвадул руго ниж. Гьанчи тӀоцебе нецц тукабацан байбихьана, гьале цо 15-гӀанасеб тукабаде ана, алхӀамдулиллагь, закат кьоларев чи гьечӀо, кинав закат кьоло буго. Амма закаталда жанир руго жагъаллъаби руго, лъангутӀи, масъала лъангутӀи. Цояс цинги хайралсан бахъулеб батула, цояс цинги бахъул къагӀида лъаларгун батула, гӀемерал жагъаллъаби ратула, амма закат кьоларев чи, алхӀамдулиллагь, нилъер рокьулъ гьечӀо. Амма нилъер къваригӀун буго гьеб жо кинабниги масъала закаталъул аскӀореги ун, гьезда мухӀкан гьабизе. Гьел ниж рокъоре хьвадиялдаса мурад буго гьезда доб закаталъул масъала бичӀчӀизаби. Гьанчи закаталъул бугеб хӀикмат щибин абунани, шаргӀалда рекъон закат кьеялъул хӀикмат. ТӀоцебесеб важгьул имтихӀани, Аллагьас жиндие кьураб боцӀудасан гъосул хӀалбихьи. Аллагьас дие боцӀиги кьун буго, гьаб Аллагьас кьураб гӀадинан, Аллагьасул нухалда гъоб къватӀибе дида кьезе кӀолищ, кӀоларищ? Гьеб нилъер боцӀул хӀалбихьи буго Аллагьас нилъее кьураб закат нилъее тӀадаби. КӀиабилеб ат-татгьиру мин сифатил бухли. Цинги доб бахиллъи абураб сифат буго кутакалда жиб какараб, жив инсанги гьалаг гьавулеб. Гьединаб кутакалда къабихӀаб сифат буго бахиллъи абураб сифат. Гьеб бахиллъи абураб сифатги тӀаса унеб, гьелдаса нилъ рацӀцӀалъи гьарулеб жо буго нилъеца къватӀибе закат кьей. Закат кьола буго, значит, Аллагьас жиндие боцӀи кьураб гӀадинан, Аллагьасул нухалда къватӀиб закат кьезе кӀола буго досда. Гьебги буго жив нилъер бахиллъи абураб сифаталдаса нилъ рацӀцӀадари. Лъабабилаги шукру нигӀмати, Аллагьас кьураб нигӀматалде шукру гьаби. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас дие гьабгощинаб боцӀиги кьуна, Аллагьас дие кьураб гӀадинан, гьале дица дир боцӀудаса одна сороковая часть къватӀибе Аллагьас нухалда кьола буго, Аллагьасе реццги гьабун. Гьеб Аллагьасе реццги гьаби ккола, гьеб закат тӀад гьабиялда жаниб бугеб хӀикмат. Гьанже гьел закаталъул адабаздасан щибин абунани, тӀоцебесеб адаб буго доб закат кьеялда жаниб, тагӀжилу гӀан вакътил вужуби. ТӀалъараб гӀужалдаса дагьаб цебегӀан кьей. Масала, закат кьезе тӀалъулеб бугонани дуда тӀоцебесеб Рамазан моцӀалъ, Рамазан моцӀ байан чӀогейилан мун дагьаб цебегӀан кьейила. Щайин абунани, масала, лъала ниж тукабада хьвадараб мехалъ, ниж цӀех-ех гьабураб мехалъ, чанги чиясул батула закат кьей заманги щун, 10 къо арал руго, 20 къо арал руго, моцӀ арал руго, кӀиго моцӀ арал руго. ТӀасан заман инаб буго гӀадамазул. Гьанже гъоб гӀадамазда бичӀчӀи лъазе ккола гьагъаб цо къо тӀасан ананиги, цо сагӀат тӀасан ананиги, бахъизе заманги щун закат кьечӀони, гьагъал чагӀи гьагъалалъун мунагьалъе ккола рукӀуна. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гъоб хал гьабулеб заманги доб нилъерго гӀурус календарь рекъон хал гьабуларо. Хал гьабула лунный календарь рекъон. ГӀурус календарь букӀуна лъагӀалил 365 къо. Лунный календарь букӀуна лъагӀалил жаниб 354 къо. Гьелъ нилъер закат бахъулеб мехалъ, нилъеца нилъерго хӀисабалде босе ккола доб лунный календарьлъул замана. 1 январин, цинги февралин босичӀогун, бахъулеб заман чӀезабила, масалалъе, дица гьале байбихьана тӀоцебесеб МухӀаррам моцӀалъ, тӀасияб соналъги тӀоцеб МухӀаррамалъ бахъила. РабигӀул авалалъул 10-абилеб байбихьана, тӀасияб соналъги РабигӀул авалалъул 10-абилеб кьела закат. Амма закат кьолеб мехалъ, тӀаде къо щвезегӀан чӀечӀогун, дагьабго цебегӀан кье суннатаб буго. Щай, дов факъирзабазда хехабулезе доб боцӀи кьей букӀинги, доб тӀаде щвараб мехалъ, цо кӀиго къо нахъе нилъер кватӀичӀогун, нилъ мунагьалъулъе ккечӀогун рукӀине, гьелъ кӀванагӀан тӀаде къо щвезегӀанго закат кьезе хирияб буго. Масала, Рамазан моцӀ бачӀана, жеги заман кьезе заман щун гьечӀо. Хирияб моцӀ буго, цебе ккун кьезе бегьула закат. КӀиабилеб гьелъул адабаздасан ккола ал-исрару, масалалъе, жив рияалде хӀинкъулев вугонани, балъго кьела закат. Масала, балъго гьанлъи киха кьелаго, масалалъе, росдал имамас вихьизавун вуго закат кьезе чи, инего ун, ле, пуланав, цинги ГӀали, ГӀумар, МухӀаммад, гьаб дие дир закат гӀадамазда лъазеги бокьун гьечӀо, ма, гьаб закат дуца бикье мустахӀикъал чагӀазе, дир цӀарги рехсоги, хъвай цо муъминчийин абун. Нижехъе закат бачӀараб мехалъ, нижеца хъвала, лъица закат бачӀараб, пуланав МухӀаммадица, пуланав ГӀалица, пуланав ГӀумарица гьадагӀанасеб сагӀат закаталъе бачӀана. Пуланав чиясе бикьана, нижер обязательно список букӀуна, лъица бачӀараб, лъие кьураб. Гъодинан лъазе бокьичӀев чи вугони, гьесул хъвала цо муъминав чияс пулан гӀадамас гӀарас кьун абун. Лъабабилеб, гьединго рияалдаса цӀуниялдаса цӀунарав вугонани, гьагъав чиясе гьагъаб жо загьир гьаби хирияб буго. Суннатаб жо кӀванагӀан балъго гьабин абула, суннатаб жо. Амма фаризаяб жо, как бай гӀадаб, кӀал кквей гӀадаб, закагӀат кьей гӀадаб жо, гьагъаб жо загьир гьабун кьезе хирияб буго. Щай, гӀадамаздаги гъолдасан мисал босе букӀине. Ва гьале гьес пулан МухӀаммадицаги жиндирго закат заман щвараб кьолеб буго, бищун лъикӀаб кьолеб буго, гьадинан гӀадамазул гъоде хьул лъезе букӀине. Гьелъ рияалдаса жив цӀунарав вугони, гьагъав чиясе хирияб буго закат тӀатун бихьун рагӀун кьезе хирияб буго. Ункъабилеб гьелъул адабалдасан ккола, жинца кьураб садакъа бугониги, закат бугониги, бадиб чӀваялдалъун дов чиясде бадиб чӀвангутӀи. Дица пуланаб къоялъ дуе закат кьечӀищ, пуланаб къоялъ дица дуе садакъа кьечӀищ, гьедин абун бадибчӀвай, ал-манну, бадибчӀвай шаргӀалъ кутакалда какараб жо ккола. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла якъбалуллагьу садакъата маннан». Дов бадив чӀвалев чиясул Аллагьас садакъа къабул гьабуларила. Цо чияс дуца кумек гьабуна, кутакалда вохула. Амма дуца бадиб чӀвараб мехалъ, я кьунагӀаги букӀинчӀеб ракӀалде ккола гъосда. Гьелъ гьеб бадичӀвайги кутакалда какараб жо буго, гьеб дуца кьураб садакъа бугониги, закат бугониги, гъосда бадичӀваларо, гъосда ракӀалдаги щвезабиларо. Гьединго щуабилеб, гьеб адабадасан ккола, дуца кьолеб, къватӀибе кьолеб жо дуда гьитӀинаблъун бихьи, кӀудияб бихьунгутӀи. Дица, масала, кьол буго бачӀун, Аллагьас дие кьун буго, масала, миллион, миллионалъ дица бахъун буго 25 000 гъурущ. Цо дуда кӀудияб жолъун бихьизе бегьуларо. Аллагьас дуе кьураб боцӀул 40 бутӀа абун, 38 бутӀа дуе толеб буго, цо бутӀа Аллагьас нухалъ къватӀибе кьолеб буго. Гьагъаб нилъеда кӀудияблъун бихьани, машаллагь, дица гьале кӀудияб жо гьабуна, дицинги гьадин кьуна абураб кӀодолъи нилъеда бихьани, гьеб жо ккола гӀужбу. Щив чи вугониги, жинца гьабураб жоялда жаниб кӀудияблъун бихьун. Кьуна цо миллион садакъаде, ва цо кӀудияб жо гьабураб гӀадин вуго гъов. Гьагъалда жаниб кӀодолъи бихьани, гьеб жо ккола гӀужбу. ГӀужбу буго, гьебги буго инсан гьалаг гьавулеб жо, жинца гьабураб гӀамал кинабниги бухӀизабулеб жо ккола гъоб. Гъос ният гьабилаха, Аллагьас, алхӀамдулиллагь, дие гьале Аллагьас кьуна гьаб гуща нигӀмат, Аллагьас кьураб нигӀматалъа дица къватӀибе кьолеб буго, кьолеб жоги дие Аллагьас кьураб данде-ккун гӀезан гьитӀинаб жо буго. Гьедин ният гьабун кьела гъос къватӀибе. Гьединго закат кьолеб мехалъ, рехъадасан бачун бищун сахаб, лъикӀаб, къуватаб, багьаяб, гъодинаб кьезе хирияб буго, амма тӀаде гьечӀо. БоцӀулъ бугеб закат бугони, гъодасан босиги босун бищун гьоркьохъеб кьунани, гьеб гӀей гьабула. Амма хирияб буго бищун сахаб, лъикӀаб, тӀадегӀанаб, къиматаб къватӀибе кьезе хирияб буго. Щай? لا يقبل، فإن الله تعالى لا يقبل إلا طيبا. Аллагьас бищун лъикӀаб, бищун тӀадегӀанаб къабул гьабуларелъул гӀоло. Гьединго гьанже доб закат кьолеб мехалъ, нилъее хирияб буго кьолев чи. Закат кьолеб мехалъ цо Аллагьасукьа хӀинкъарай гӀадав чиги валагьун, доб закат щолеб микьаго син, факъирав, мискинав, налъи ккарав, гъодинав синфанги валагьун, гъозда гьоркьоб цо Аллагьасукьа хӀинкъарай гӀадасе кьезе закат хирияб буго. Щай аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تأكل إلا طعام تقي». Дуца кванаги дила, цинги Аллагьасукьа хӀинкъарав чиясул тӀагӀам гурони. «ولا يأكل طعامك إلا تقي». Дур тӀагӀамги кванагила Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс гурони. Дуцаги Аллагьасукьа хӀинкъарасул кванай, дур боцӀиги Аллагьасукьа хӀинкъарас кванайила. Гьелъ хирияб буго нилъеца кьолеб, къватӀибе кьолеб гьагъаб закат Аллагьасукьа хӀинкъулей гӀадав чиясде кьезе. Гьединго кӀиабилеб, أن يكون من أهل العلم, гӀилмуялъул агьлуялдасан вукӀинги хирияб буго. Щай, гӀибадаталда жаниб бищун хирияб гӀибадат ккола гӀилму тӀалаб гьаби. ГӀилму тӀалаб гьабиялдаса хирияб гӀибадат гьечӀо. Гьеб гӀилму тӀалаб гьабулеб агьлуялъе кьезе хирияб буго. Щай, дуца досие доб кьураб мехалъ, закат кьураб мехалъ, жиндир дуниялалъул ургъелалдаса дов вацӀцӀалъизеги вацӀцӀалъун, дов уже гӀилму тӀалаб гьабулев вукӀуна. Гьеб досул цӀалараб гӀилмуялъул кири дуеги щола. ШаргӀалда рекъон пуланав цо, масалалъе, мискин-факъирав чи вуго, живго хӀалтӀизеги кӀолев, гӀолохъанав чиги вуго, хӀалтӀиги буго, хӀалтӀулев гьечӀо. ШаргӀалъ гьев чиясе закат кьоларо. КигӀан мискинав-факъирав, кото капек гьечӀев чи вугонаниги, хӀалтӀизеги кӀолев, хӀалтӀиги бугев, амма хӀалтӀулев гьечӀо. Гьев чиясе закат кьоларо. Амма гӀилму цӀалулев вугев мутагӀил вугонани, гӀилму цӀалиялдалъун жив хӀалтӀиялдаса машгъул гьавурав, шаргӀалъ гьев чиясе закат кьола. Щай, дуца цӀалулеб гӀилмуги цӀале, халкъалъе пайда бугеб жоги буго, дуца гӀилмуги цӀале, майилан гъосие закат кьола. Амма гӀилмуги тӀалабги гьабичӀого щинаб рокъов гӀодов чӀарав чи вугони, гъосул боцӀи гьечӀин абун гъосие нилъее закат кьоларо. Гьединго хирияб буго гъов дов цӀаларав гӀилму бугев чияс кьолеб мехалъги дозда гьоркьовги цо гӀилму цӀалулев гӀадав, цинги Аллагьасда хӀинкъарав гӀадав, гӀамал бугев гӀадав, гъодинав чиясе кьезеги гъоб закат хирияб буго. Гьединго адабалдасан ккола кьолеб мехалъ, дов закат жиндие щолев чи, дов жиндирго мискинлъи, факъирлъи бахчарав гъодинав чияс кьезе хирияб буго. Чанги чи вукӀуна мискинав-факъирав кутакалда зигардулев, жиндир пуланаб гьаб гьечӀо, гъоб гьечӀо, мина гьечӀо, доб абун зигардулев чи вукӀуна. Гьагъадинав зигардулев чиясдасаги жиндирго мискинлъиги бахчарав, факъирлъиги бахчарав, Аллагьас реццги абун гьагъадин вукӀунев чиясе закат кьезе хирияб буго. Гьединго закат кьезе хирияб буго жиндирго гӀагарал чагӀаздасан. Дурго гӀагарлъиялда гьоркьов ватани дов микьабго синф закат щолев, гьагъаб гӀагарлъиялда гьоркьов гьагъадинав чияс закат кьезе хирияб буго цогидав чи кьеялдасаги. Гьеб буго, диналъул вацал, къокъ абун гьелъул ругел адабал, гьал кинал адабал руго имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда хъварал адабал. Гьанчида нилъеца гьаб росулъ гьабун буго, список гьабуна, цинги факъирзабазул гьабуна, мискинзабазул гьабуна, мутагӀилзабазул, цӀалулел мутагӀилзабазул гьабуна, гьединго мугӀалимзабазул гьабуна, нилъер кинабниги списокалда вуго 160 гӀиса чи. Гьанчида гьеб список гьаб кӀиабилеб нилъеца список гьабула буго закат кьезе кколел гӀадамал. Тукаби, гӀи-боцӀи бугел, хӀайван-боцӀи бугел гӀадамал гьезухъе хьвадулел руго. АлхӀамдулиллагь, кинаца къабул гьабулги буго. Тукабахъе щвана, киналго кутакал рохунги руго, суалалги кьола руго, цинги дандечӀеги гьечӀо. КӀиабилеб цоги нужее бичӀчӀизе бокьун буго, рокъов хьвадиялъе буго мурад щиб. Цо-цо чиясда мекъса бичӀчӀизе бегьулаго. Цо чияс абуна, жив закат кьоларев чийищин абун. Цо гъосу гӀайиб гуро, дир гӀайиб буго, гъосу дица берцинаб бичӀчӀизе гьабунгутӀи, дир гӀайиб буго. Гьаб ниж рокъов хьвадаса мурад буго нужеда закаталъул хӀукму нужеда бичӀчӀизаби. Дица цониги чиясда абуларо нужер закат дихъе кьен. Масалалъе абула, ле, пуланав МухӀаммад, дур хӀайван-боцӀи рагӀулха, вац. Дур закат бахъизе кколеб заман щиб? Дир закат бахъизе кколеб заман буго, масалалъе, 20-абилеб число Рамазан моцӀ. ЛъикӀ буха, дица хъвала цинги, пуланав МухӀаммадов МухӀаммад, гьасул буго хӀайван-боцӀи, гьас бахъизе ккола 20-абилеб Рамазан моцӀалъ закат. Хъвала список, гъосул номерги босун. Доб заман щвараб мехалъ гъосда кӀалъала, МухӀаммад, дур закат бахъизе заман щун буго. Гъосие цинги доб закат бахъиялъул хӀукмабиги рицуна. Гъос кьула суалалъе жавабги кьола. Гьанчи дица гъосухъ кьола гъоб список, гьале, МухӀаммад, список буго. Дуца гьалда рекъон дуего ракӀ гьетӀарав, дуего бокьарав, дурго гӀагарав ватаниги, гӀунтӀарав ватаниги, лъие батаниги, дуца гьалда рекъон закат кье. Кьола гъосухъ список. Списокалъ лъола гъосин галочкаби. Дица МухӀаммадие гьадагӀан кьуна, ГӀалие гьадагӀан кьуна, ГӀумарие гьадагӀан кьуна. Гъоб список щибизе лъолеб? Масала, кинавниги чияс, цохӀого чияс кьечӀун букӀине закат, киназго гӀам гьабизе букӀине. Масала, гъос жинцаго битӀан цогияс дихъе кьезе бегьула закат. Дица цинги гъов гьоркьов хутӀарав, закат щочӀев, яги цоясул щун буго, масала, 20-30, цоясул щугони щун гьечӀо. Гъосие цинги дица дихъа буго гӀарац гъосие кьола цинги. Гьалъул хӀикмат буго киналниги гӀадамал гӀам гьабизе, киназул рекъон щвезабизе букӀине. Гьелъие гьабулеб буго, диналъул вацал, гьагъаб закаталъул списокги, нужеда цо бегьулеб лъун батани батӀияб бичӀчӀуге. Иншаллагь рахӀман, гьеб тукабиде хьвадизе руго, хадуб хӀайван-боцӀул чагӀи хьвадизе руго, бегьулеб лъун батани цо батӀияб бичӀчӀуге. Аллагьас тӀоцебе диеги хадуб киназго тавфикъ кьеги, гьеб Аллагьас нилъее тӀад лъураб закат букӀине кколеб шаргӀияб хӀукмуялда рекъон тӀобитӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.